Su Hasteddu zocat contra su Verona. In sa Sardigna Arena Semplici est un'iscuadra inchieta e gherradora. A pustis sa pasada pro sa Natzionale, torrat sa Sèrie A e su Casteddu custu merie a ora 'e sas tres zocat in sa Sardegna Arena contra su Verona. S'allenadore de sos sardos, Leonardo Semplici, in sa cunferèntzia istampa at nau, Custa pasada nos at azudau pro triballare menzus, pro mezorare medas cosas. Depimus cumintzare a tènnere un'identidade e una mentalidade chi nos permitat de àere una bella partzida contra 'e una iscuadra meda forte. Sos de su Verona chi sunt duos annos chi tenent su matessi allenadore, sunt semper zocande bene e àene risurtaos bonos. Nois depimus tènnere gana de àere unu risurtau positivu, depimus gherrare pro totu sa partzida. Semplici at bintzas chistionau de su Covid in sa Natzionale. Cragno at atu su tampone, est risurtau negativu, de siguru oe zocat dae cumintzu. Dd'ischimus chi est una partzida meda importante, ma totu sas partidas chi amus a zocare dae como in susu an a èssere totu medas importantes, si cherimus sarbare su Casteddu depimus zocare inchietos e ganosos de las bìnchere. Sa classìfica est posta male, ma nos podimus sarbare. Nois semus rapresentande un'ìsula, unu pòpulu. Totu cuncordos che la podimus àere.